Shwmai, Hefin Thomas dwi, a dyma tîm pêl-droed ecdau BBC Radio Cymru. Mae'r tîm bodoli ers rhyw 2 flynedd bellach, ond fi'n siŵr bod lot o'r bois dwi'n chwarae ers fwy na hynny byddwch chi byth yn dweud. Dyn ni'n chwarae mewn cyngrair fel y cyfryw, ni'n chwarae bob nosfercher fel criw o ffrindiau, wedyn bob un a hyn mae criw Radio Cymru yn herio ambell i dîm arall. A hyd yn hyn, ni'n ddigiro, felly come on! Cymeriadau mwyaf tîm siŵr o fod yw Mike P, sy'n licio meddwl taw fe yw Steven Gerrard, ond sy'n mas o bwff ar ôl tua 2 funud. Disgybleth yn oreit ar y cyfan, ambell i fater bach yn codi. Mark Reel yn taclo rhywun o'r tu ôl, un o chwaraewyr, un o'i ffrindiau gorau fe dweud y gwir, ac yn torri fraichau. Chydig bach yn amheus fyna, ond neu blaw am hynny, eitha da. Wel, mae Daf D yn dipyn o chwaraewr, ond pidwch gweud wrtho fe bod fi wedi gweud na. Mae Mark Reel yn eitha chwym, ond eto, pidwch gweud wrtho fe bod fi wedi gweud na. Dylen ni ddim wedi gweud na. Rhif rhinweddau i fel chwaraewr yw saethu heb unrhyw gyfeiriad o gwbl fel arfer dros y bar, tacle hwyr a gweiddi ar bawb arall a beio pawb heblaw fi'n hunan. Diolch yn fawr. Heb os ein gêm mwyaf cofiadwy ni oedd Radio Cymru yn erbyn adran chwaraeon y BBC. Adran chwaraeon yn meddwl bod ni'n mynd i ennill, ond Radio Cymru yn fuddigol, 4-2. Tasa ni'n cael go'r penaltin, fyddwn ni siŵr o fod yn anelu at Dylan Ebenezer ynghyd gyflwynydd i. A nawr, ni'n mynd i chwarae penaltin. Croeso i'r stadiwm yfreiddiol yma. Tywydd gwych i chwarae penaltin. Owain Llyr, rheolwr. Owain Llyr, o diar. Mae'n licio meddwl bod e'n dipyn o chwaraewr. Diolch, beth fel yna? Oedd hwnna'n swnio'n galed iawn. Meic Parry, uwch rheolwr. Roedd hwnna'n agos. Dylan Ebenezer, prop. Dylan Ebenezer, cyd gyflwynydd i ar ecdau BBC Radio Cymru. Penaltin! Gwyliwch hon eto. Griff Sean, cynorthwydd i'r uwch rheolwr. Penaltin! Coese! Taran o ergyd. Mark Reel, isgellwr. Olwg beryglus ar hwn. Kick meal! Daf D, has been. Daf D yr hen ben. Ar y fraich, ond dim cweit. Osyn Edwards, eilydd. Drwch blewyn i ffwrdd. Rodri Llwyd, cadeirydd. Rodri Llwyd sy'n nesaf, fe sy'n darllen newyddion ar Radio Cymru. Gorgoneddus! Ouch! Gwyliwch hon eto. 1, 2, 3, penaltin. Ond fel dywed yr hen air. Mae newid gwaith, cystal a gorffwys. Tasa ni'n cael go'r penaltin, fyddwn ni siŵr o fod yn anelu at Dylan Ebenezer ynghyd gyflwynydd i. Nes i fethu fe, ond ges i marc yn ail ddewis i. Fi yw Hefin Thomas, a ni di fod chwarae penaltin.